Pan ba kapebputusen sa unung, da den panay nin. Ha, da den panay nin. Nan pan ba kasambayangan sekanin. Ugaid na ilen su tau a minatay. Ka amaingka bibiag pan ka di bu edsambayang na di ka edsambayangi amaingka minatay. Kagina endu nin pagkekay pedtalima i agama ka minatay den, apia su bibiag pan na da nin talima su agama. Ramadan a nakauma, namba i maana na Ramadan, kagina ramdun ala zunub, ipedtutung kanu dusa. Na ngin den a karupan-rupan a tau, nakauma ka sa Ramadan. Katawan nengka special a gay, special a ulan-ulan su Ramadan. Ka ya nu kayangi uni ka-special nin, memag i bagampun sa dusa, magabi i bagampun pun sa dusa. Ngin a tig nu Nabi, "Man sama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Su manga tau a mibpuasa, ikhlas sa kinapuasa nian, pangimbenal nian sa Allah, inampun su dusa, memag su kinapuasa, inampun su dusa, anu na, sia menem kanu magabi, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Su manga tau a midsambayang kanu magabi nu Ramadan, inampun den menem su dusa. Memag bagampunen su dusa. Magabi bagampunen su dusa. Untang ka den uripun maampun i dusa nengka. Ugaid na ya bu nan dusa bagampunen na pagaitan tanu. Pagaitan tu bu. Ka dusa pagaitan ka sa manusia, di ka ampun nia, tabia pangeni ka sa ampun kanu manusia. Ngin ba nanggiten na Ramadan a nia sa kinauma nin salkitanu? Gilek. Pedsuplay sekanin sa gilek. Linabit nu Allah sa Suratul Baqarah, ika-183 ka ayat. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ika ba i makagaip, telu timan a kalima. Amanu, nanggu siyam, nanggu tattaqun. Mu'jizat i nia ba sa namba a ayat. Ngin a makagaip sa telu timan a kalima? Na magayun i langun. Langun a nia ba sikritu. Deka, ya ayyuhalladzina amanu, sekanu a manga tau a bamangimbenal. Kabangimbenal na di kailay ka sia sa pamusungan. Sikritu. Sekanu a manga tau a bangimbenal, sinugu ku sa kapuasa. Kapuasa simba a sikritu. Ku dikena dayaw na tau pan i mipuasa di nengka katawan. Kena mana sambayang, mailay nengka i tau pedsambayang. Dikena mana pedzakat, gagedam nengka su zakat. Kena mana kapeggagi, gailay nengka su kaggagi. Kena mana kanjihad a gailay. Ugaid na su puasa, di nengka katawan i mipuasa i kaped nengka u dikena nin pedtalima. Ngintu ka pebpuasa ka? Sikritu i gakuan ka. La'allakum tattaqun, mbuatan ka na gilek. Endaw i pembetad su gilek? Lu sa pamusungan, di nengka gailay. U dikena mapia su kadtalu nu Allah, panun a nengka nagaga nin mapapamagayun i telu timan a sikritu bun langun? Ugaid, pamusungan, pedtebeken sa gilek. Tanuri ka, ka di embuat i gilek sia ba sa pamusungan. Hadis Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, sahhahahu Albani, la yajtami'ani fi qalbi abdin al-iman wal hasad. Di den, tig u Nabi, malimud sia kanu pusung u tau i dua timan, kapangimbenal nanggu kadengki. U ya mauna sa pusung nengka i kapangimbenal, di den murep su kadengki. Kagina na penu na kapangimbenal. Ugaid na amaingka ya nauna i kadengki, apia-pia timan a puasa i sumagad seka, di belurep, di baganged su puasa, kagina ya nauna na kalurep sa pamusungan nengka na kadengki. Na upama ka ilayn ta i tau madengki, uman ta bangagi sa Qur'an, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Belindung ka sa saitan. Kagina saitan na namulkan. Ya nu kaangi i kinamulka sa saitan na apia su ngala nin di nengka kaninan makikineg. Dawi ke pen katingama ka saitan. Tabing ka nin. Ngala pun i nan. Di nengka kalinian. Di ka magir suminggu ngala. Apia su ngala nin bu di nengka kalinian. Na upama ka su saitan, kabelindungan, a'udzu billah minasy syaithanir rajim, Da mbidayan a kablindung u taw kanu setan enggu su taw a madengki. Ngin i pidtalu nu Allah? Wa min syarri hasidin idza hasad. Lindungi ka bun i taw a madengki. Kagina madengki na da mbidayan nin kanu setan. Tanuri nu? Madengki, da mbidayan nin sa setan. Ugaid na ya nin bun bidayan antu i setan, na niya madengki. Kagina setan na di kailay, madengki na mailay. Ha? Katawan ka ngin i taman a kalecek a kadengki? Timbang a ya nengka pendawen na su Allah. Upama ka inggay nu Allah kanu taw su pangkatan a mapulu, pagkakawasan ka nin, atawa ka ngin i inggay nin sa leka, pakamal ka nin, di ka pendengkia, enduken? Kagina entu ba na inukul nu Allah sa makakamal sa leka. Di ka pendengkia i taw a pegkakawasa, enduken? Kagina inukul nu Allah sa lekanin i kakawasa. San den sa kadengki nengka lun, timbang a su Allahu Ta'ala i pigkuntra nengka. Allah. Makalidu sa ginawa. Nakatawan gini a ba i kadengki. Pangenin ta sa Allah da sia.